Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 15-мӗш съезд «Единая Россия» парти хастарӗсем кӗркуннехи патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнакан кандидатсене ҫирӗплетрӗҫ. Раҫҫей банкӗ сӗнӳ ыйтать сасӑлав ирттерсе 200 тата 2000 тенкӗлӗх укҫа ҫине мӗнле хула сӑнӗсене лартмаллине палӑртаҫҫӗ. Килӗшсен илсе кай Шупашкарта каллех сӑнӳкерчӗксем типӗтрӗҫ. Акци тӗп хулара иккӗмӗш хут ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Паян Пермь хулинче Михаил Бабич полпред ертсе пынипе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи канаш ларӑвӗ иртнӗ. Унта Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Канашлура граждан обществине аталантарассине тата социаллӑ тӗллевсене пурнӑҫлакан коммерцилле мар организацине пулӑшассине сӳтсе явнӑ. Ятарлӑ куравра вара ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен проектсене кӑтартнӑ. Вӑл шутра Шупашкарти Асамат кӗперӗ центр ӗҫ ҫыннине халалланӑ выставка тӑратнӑ. Ҫавӑн пекех республикӑра пурӑнакансене ҫӑлтӑрлӑ зарядкӑна явӑҫтарнине каласа панӑ. Ку ҫынсене спортпа туслашма пулӑшать. Михаил Бабич Чӑваш Ен анлӑ спорт мероприятийӗсем йӗркелес енӗпе пысӑк опыт пуррине палӑртнӑ. Мускавра «Единая Россия» партин 15-мӗш съезчӗ иртрӗ. Унта суйлав умӗнхи программа йышӑнчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнакан кандидатсене палӑртрӗҫ. Съезд ӗҫне ҫӗршыври 2000 ытла ҫын хутшӑнчӗ, вӗсен йышӗнче Чӑваш Республикин делегацийӗ те. Уважаемые коллеги. Партин программа документне сӳтсе явнӑ дискуссисем вунӑ тӗрлӗ темӑпа иртнӗ. Унта кашниех хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултарнӑ. Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн делегачӗсем съезда пухӑннисене республика опычӗпе паллаштарнӑ, ытти регионсен ӗҫӗнчи лайӑх енсене тишкернӗ. Съезда хутшӑнакансене ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин саламларӗ. Единая Россия партийӗн членӗсем халӑхпа уҫӑмлӑн ӗҫленине, вӗсен витӗмлӗхӗ те пысӑк пулнине палӑртрӗ. Раҫҫейри социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама, экономикӑна ҫӗклеме, наци ыйтӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме, демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма май килнине каларӗ. Единая Россия политика партийӗн председателӗ, Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев партийӗн тӗп тӗллевӗ экономикӑн пуласлӑхне витӗм кӳресси терӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суйлав тапхӑрӗнче партисен тупӑшӑвӗ ҫивӗч, анчах та уҫӑ пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Единая Россия партин пайташӗсем вара хӑйсем ҫине илнӗ пур тивӗҫе те яланах туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Чӑваш Ен делегацийӗн йышӗнче Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та пур. Ӑна съездра Шупашкарти пӗр мандатлӑ суйлав округӗпе депутата суйланма кандидата тӑратнӑ. Единая Россия съезчӗ палӑртнӑ тата пирӗн президент Владимир Владимирович Путин палӑртнӑ ӗҫсене пирӗн малалла туса пымалла. Ӗҫсем питӗ нумай. Кунта ҫӗнӗ шкулсем тумалла, ҫулсене юсамалла, сывлӑха сыхлас ӗҫсем нумай тумалла. Ҫак ӗҫсене те как раз ҫак съездра палӑртса хунӑ. Единая Россия хӑйӗн программине ҫак съездра кӑтартрӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн хакӗсем ӳсӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе тарифсем ҫулталӑкне пӗрре улшӑнма пултараҫҫӗ. Хаксене кашни регион валли тӗрлӗрен палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре ӳсӗм ҫулталӑк каялла пулнӑ. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа мӗн чухлӗ тӳлемелле пулӗ, кун пирки журналистсене каласа пачӗҫ. Хаксене ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Ӳсӗм ӑшӑшӑн улттӑ тул те пиллӗк вуннӑмӗш процент пулӗ. Электричествӑшӑн ялта пурӑнакансем икӗ тенкӗ те тӑхӑр пус, хуларисем икӗ тенкӗ те 98 пус кӑларса хурӗҫ. Ҫутҫанталӑк газӗшӗн ӳсӗм 13 пус пулӗ. Ӑшӑпа шывшӑн тарифсене вырӑнти влаҫ органӗсем палӑртӗҫ. Шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсама е улӑштарма палӑртнӑ хӑш-пӗр районсемпе хуласенче вӑл пысӑкрах пулӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене социаллӑ пулӑшу парӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑх валли пӗлтӗр ҫеҫ хыснаран 206 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал вӑл 20% ытларах пулӗ. Патшалӑхӑн ҫурт-йӗр инспекцийӗ коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хаксен мониторингне час-часах ирттерет. Ҫынсенчен тарифсен тӗлӗшпе сахал мар ҫӑхав килет. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, вӗсенчен ҫуррине ҫеҫ татса параҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчи квитанцие кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчи квитанципе танлаштарать. Хӑйсем вара ӑшӑпа тата электричествӑпа мӗн чухлӗ усӑ курнине пӑхмаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Олег Якимов. Раҫҫей банкӗ 200 тата 2000 тенкӗлӗх укҫасем валли символ шырать. Хула тата унти паллӑ вырӑншӑн кашниех сасӑлама пултарать. Ҫакна валли «Твоя Россия» РФ сайта кӗмелле. Символ вырӑнне паллӑ ҫын палӑкне, инженери сооруженине е ҫутҫанталӑк ансамбльне палӑртма юрать. Шупашкаршӑн сасӑлама пуҫланӑ ӗнтӗ ытларахӑшӗ Анне монументне Чапаев тата Андриян Николаев палӑкӗсене палӑртнӑ. Суйлавӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗччен пырать. Ҫурла уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен 3-мӗшӗччен общество шухӑшӗ фонд ыйтӑм ирттерсе 10 ҫӗнтерӳҫӗ хулана тата унти 20 символа палӑртӗ. Кун хыҫҫӑн икӗ ҫӗнтерӳҫӗ хулана тата унти тӑватӑ палӑка палӑртӗҫ. Вӗсем 200 тата 2000 тенкӗлӗх укҫасем ҫине лекӗҫ те. Сӑмах савӑнӑҫӗ ҫакӑн пек ятпа Чӑваш Енӗн тӗп хулинче православи кӗнекисен куравӗ ӗҫлерӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Малтан сӑмах пулнӑ, вӑл Турӑ сӑмахӗ. Сӑмахӗ вара Турӑ пулнӑ. Православи тӗнӗн вӗрентӗвӗ тӑрӑх тӗнчене Турӑ сӑмахпа тунӑ. Библие чысласа православи кӗнекисен куравне йӗркеленӗ те. Раҫҫей православи чиркӗвӗн издательство канашӗн пачӑшки каланӑ тӑрӑх, ҫак курав 5 ҫул ӗҫлет. Йӗркелӳҫӗсем ҫӗршыври 30 региона ҫитсе халӑха православи кӗнекисемпе паллаштарнӑ. Вулаканшӑн чун апачӗ чӑн-чӑн юлташ. Ҫӑмӑлттай шухӑшлисене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма, усаллинчен ыррине уйӑрма вӗрентет. Ӑс-тӑн, кӑмӑл-сипет хаклавӗсем пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫакна пурте ӑша хывсан обществӑпа политика лару-тӑрӑвӗ те лӑпкӑ пулать. Ҫемьесенче килӗшӳ, тӑнӑҫлӑх, юрату, пӗр-пӗрне хисеплени хуҫаланать, теҫҫӗ курава йӗркелекенсем. Кунта кӗҫӗннисенчен пуҫласа аслисем таранах хӑйне кирлӗ кӗнеке тупма пултарчӗҫ. Аслисем ҫамрӑк ӑру чун апачӗ урлӑ хӑйне кирлӗ пӗлӳ илессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Талантлӑ яшсемпе хӗрсене тупса палӑртас тӗллевпе республикӑра час-часах тӗрлӗ конкурссем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри 21-мӗш ӗмӗр лидерӗ. Ҫамрӑк предпринимательсем, волонтерсем, ертӳлӗх енӗпе ҫитӗнӳсем тунӑ яшсемпе хӗрсем яваплӑха туйса тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑран вӗсене паянхи лидерсем теҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра иртекен лидер конкурса 100 ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Финала вара чи пултаруллӑ 13 ҫамрӑк тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫумӗнчи волонтерсен юхӑмне ҫӳрекен Мария Комарова. Конкурса вӑл «Тӗнчене пӗрле уҫатпӑр» ятлӑ хӑйӗн проектне тӑратнӑ. Ӗҫӗн тӗллевӗ кашни ачара хастарлӑх ҫӑлкуҫне тупса палӑртасси тет пике. Вӑл конкурс ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ те. Республика шайӗнче мала тухнӑ ҫамрӑксем лидер ятне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Вӑл Питӗр хулинче чӳк уйӑхӗнче иртӗ. Аслӑ шкулсенче халӗ абитуриентсенчен документсем йышӑнаҫҫӗ, анчах студентсем те ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра хаваслӑ та усӑллӑ ирттереҫҫӗ вӗсем. Пӗрисем студентсен отрячӗпе ача-пӑча лагерьсенче е ҫурт-йӗр хӑпартма каяҫҫӗ, теприсем укҫа ӗҫлесе илеҫҫӗ. Сесси панӑ, экзаменсем вӗҫленнӗ, коридорсенче пушӑ. Спортзалта ҫеҫ пурнӑҫ вӗресе тӑрать. Кунта ӗнерхи шкул ачисем вӗренме кӗме документсем параҫҫӗ. Анчах та студентсен пурнӑҫӗ те чарӑнса ларман. Каникул пулин те вӗсем час-часах флешмобсем, ыркӑмӑллӑхпа экологи акцийӗсем, спорт мероприятийӗсем ирттереҫҫӗ. Пуҫаруллӑ та тӑрӑшуллӑ ҫамрӑксем вӗренӳпе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 18 студентсен пӗрлешӗвӗ. Ҫулсерен вӗсен шучӗ ӳссе ҫеҫ пырать. Чи паллисенчен пӗри – астӑвӑм шырав юхӑмӗ. Кашни ҫул ку пӗрлешӳре тӑракан ҫамрӑксем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пынӑ хирсенче шырав ӗҫӗсене хутшӑнаҫҫӗ. 2014 ҫулта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вӗсемпе пӗрле ҫул ҫӳреве тухнӑччӗ. Ун чухне ытти регионсенчи яш-кӗрӗмпе пӗрле пирӗннисем те вӑрҫӑра вӑхӑтсӑр вилнӗ 500 ытла салтак шӑмми-шаккине тупса пытарнӑ. Ку ӗҫ пӗлтерӗшӗ вара каламасӑрах паллӑ. Пӗтӗм студентсем кӗтнӗ тепӗр самант ҫулсерен иртекен студентсен ҫуркунни фестиваль. Ку уяв пирки ҫулталӑкри чи кӗтнӗ тупӑшу тесен те юрать. Тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйне евӗрлӗ номерсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеҫҫӗ. Урӑхла каласан, кашниех студент вӑхӑтӗнче хӑйне кӑмӑллакан ӗҫ тупать. Преподавательсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ку вӗренӗве пӗрре те чӑрмантармасть. Тепӗр майлӑ каласан, студентсен шухӑшлавне ҫеҫ ҫирӗплетет. Ку вара пулас педагогсемшӗн чи кирли. Ахальтен мар Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ ҫӗршыври чи лайӑх университетсен шутне кӗрет. Сӑн ӳкерчӗксен куравӗ уҫӑ сывлӑшра. Тӗрлӗ ҫӗршывра иртекен фотосене типӗтни курав ҫак кунсенче Шупашкарта та иртрӗ. Ку курава кирек кам та хутшӑнма пултарать. Хӑвӑнпа пӗрле сӑн ӳкерчӗк ҫеҫ илсе килмелле. Унӑн тӳнтеренне салам сӑмахӗ тата автор адресне ҫырма та пулать. Ҫакӑн пек кӗпе типӗтмелли кантра ҫине ҫаксан хӑйне евӗр курав пулса тӑрать те. Паянхи кун информаци технологийӗсем анлӑ сарӑлнӑ вӑхӑтра ку ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Компьютер умӗнче мар, уҫӑ сывлӑша тухса илемпе паллашнисӗр пуҫне пӗр-пӗринпе калаҫма, фото ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ сӗнӳ-канаш илме те пулать. Килӗшнӗ сӑнӳкерчӗке вара пӗрле илсе кайма та пулать. Кун пек курав тӗрлӗ ҫӗршывра иртет. Шупашкарта вӑл тӗслӗхрен пӗрремӗш хут пӗлтӗр иртнӗ. Ҫынсем йышлӑ хутшӑннине кура ӑна ҫулсерен ирттерме палӑртнӑ. Шупашкарта иртекен ҫӑмӑл атлетика чемпионачӗ хӑвӑрт утакансен ӑмӑртӑвӗпе ылмашӑнчӗ. Ҫӗршывра мала тухассишӗн 13 регионти 170 спортсмен тупӑшрӗ. Икӗ кунра атлетсем 5000, 10 000, 20 000 метрлӑ дистанцире медальсен 10 пуххине выляттарчӗҫ. 20 километра хӗрарӑмсен хушшинче Мордва Республикинчен килнӗ Елена Лашманова пӗрремӗш утса тухрӗ. Пӗр сехет те 24 минут та 58 ҫеккунт вӑхӑтпа вӑл хӑйӗн рекордне ҫӗнетрӗ. Ун хыҫҫӑн финиша Екатерина Медведева ҫитрӗ. Вӑл аслисен хушшинче кӗмӗл медаль илчӗ. Ҫамрӑксен йышӗнче вара пӗрремӗш пулчӗ. Арҫынсен йышӗнче ҫак дистанцие Сергей Широкобоков пӗр сехет те 22 минут 31 ҫеккунт вӑхӑтпа пӗрремӗш парӑнтарчӗ. 17-ри каччӑ ҫамрӑксен ушкӑнӗнче те мала тухрӗ. Кӗмӗл медале Дементий Чепарев тивӗҫнӗ. Хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей командин аслӑ тренерӗ Николай Лукашкин ӑмӑртӑва Шупашкарта лайӑх йӗркеленӗшӗн тав турӗ. Кунта яланах ӑшшӑн кӗтсе илнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Ку пирӗн эфирти юлашки хыпар пулчӗ. Малалла регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем кураври хӑш-пӗр экспозицисемпе тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. 4000 тонна яхӑн ҫӗрулми, ҫакӑн чухлех купӑста, унсӑр пуҫне хӑяр, помидор, ҫырла. Ҫакӑ йӑлтах Семенов фермер хуҫалӑхӗнче пӗлтӗр ҫитӗннӗ. Паян кунта тухӑҫ пуҫтарма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Сӗтел ҫинче ҫырла тата хӑяр. Хуҫалӑхра хӗрӳ вӑхӑт пуҫланнӑ. Ҫавӑнпа та кунта ӗҫлекенсене хапӑл. Халь кӑна вӗренсе пӗтернӗ студентсене киле пирӗн патне пӗрле ӗҫлеме вӗренетпӗр, пӗрле ӳсетпӗр. Пирӗн ӗҫ питӗ нумай. Кӗтетпӗр агрономсене, инженерсене, менеджерсене, экономистсене, бухгалтерсене. Ҫак хуҫалӑхра эпӗ тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Мана хуҫалӑхра ӗҫлеме питӗ килӗшет. Пирӗн бригадирсем питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем пире пулӑшаҫҫӗ, пулмасан каласа параҫҫӗ, тӳрлетеҫҫӗ пире. Хуҫалӑхра эпир тӗрлӗ тӗрлӗ ӗҫсем тӑватпӑр. Ҫум ҫумлатпӑр, хӑяр пуҫтаратпӑр, ҫырла пуҫтаратпӑр. Энӗш хуҫалӑхра ӗҫлекенсем яланах вӗренме ҫӗннине ӑша хывма хатӗр. Ҫулла кунта пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ пулсан, хӗллепе ҫуркунне калча ӳстереҫҫӗ. Кӑҫал чечексем кӑна 100 сорт пулнӑ. Тепӗр ҫул тепӗр 50 хушӑнӗ. Нумай ҫул ӳсекеннисене те сутӗҫ. Виктория лаптӑкне ӳстертӗмӗр. Тепӗр ҫул ӑна ҫурри механизаци пуҫтарасшӑн. Выртса пуҫтарасшӑн хӗр пуҫтарнӑ пек. Хӗвел ан лектерсе, ҫумӑр ан лектерсе, ҫурӑм ан ыраттарса. Кӑна никам не курман эпир, хамӑр шутласа пӑхрӑмӑр. Апат-ҫимӗҫ тасалӑхне мала хураҫҫӗ кунта. Ӑна Куславкка районӗнчи Илепар ялӗнчи базӑра, Шупашкарти Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнчи 35-мӗш павильонта тата Смак лавккисенче туянма пулать. Пахча-ҫимӗҫ мӗнле ҫитӗннине вара кашниех Куславкка районне пырса курма пултарать. Ӗҫ профессине алла илнӗ специалистсем яланах кирлӗ. Халӗ вара вӗсене предприятисенче уйрӑмах хапӑл. Ҫавӑнпа та пӗлӗвне ӳстерме майсем туса параҫҫӗ, шалӑвне те ӳстереҫҫӗ. Пысӑк шайлӑ рабочисене паян Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче те хатӗрлеҫҫӗ. Паян вӑл Раҫҫейре нефть турттарас енӗпе ӗҫлекен специалистсене хатӗрлекен чи пӗлтерӗшлӗ вӗрентӳ заведенийӗсенчен пӗри шутланать. 80 ҫул техникумран ҫӳллӗ шайри рабочисем вӗренсе тухаҫҫӗ. Ытларахӑшӗ газпа нефть пӑрӑхӗсемпе тата электричество хатӗрӗсемпе ӗҫлекенсем, машинистсем. Пурӗ 12 професси. Ӗҫ профессине алла илни сумлӑ пулнине кунта вӗренекенсем пуринчен лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эпир ӗҫ шыраса хӑшкӑлмӑпӑр тесе калаҫҫӗ студентсем. Кунта вӗренмелли классем хӑтлӑ пулнине, ҫӳллӗ шайри вӗрентекенсемпе хальхи оборудовани пӗлӗве ҫӑмӑллӑнах ӑша хывма май панине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Техникум директорӗ Ильсур Назмутдинов пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта 9-мӗш тата 11-мӗш класс хыҫҫӑн аттестатӑн вӑтам паллипе вӗренме йышӑнаҫҫӗ. Вӑтамран пӗр вырӑна виҫӗ ҫын, ҫавӑнпа та конкурс ҫирӗп кунта. Йышӑну комиссийӗ ӗҫе пуҫӑннӑ. Хутсене кунсерен ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа 16 сехетчен, шӑмат кун вара 12-ччен йышӑнаҫҫӗ.